Actually, sir, marining biofertilizer, yaon yan sa soil. Mhm. Nagtupa yan during creation. Kaya iba ka na yan. Okay. Although, inipungon niya na nagluluwas, enhance, yun ang mga pagsasabi mga fertilizer na ni, mga enhance, mga dormant, ini natig bibirinta. Ang law kayo ni Sir Mar, mga beneficial microorganism man lang. Mhm. Ang purpose niya kayo ni is to increase root biomass, i-colonize na sa dayot na roots as in particle tang soil na nag-generate siya ng sadiritang localized na abono or fertilizer na sinasabi. Mhm. Ang kagayunan kay ni Sir Matt ay ni buhay siya sabi bio, living fertilizer. Dahil ka na magpaparauro pag na-culture mo na yun dyan sa imong soil, present sa imong soil, continuous na nagigibod day and night, katabang ini kang farmer sa pagpatalubo kang tanom.